Vanade pikki õpetajaid ja vanemaid, kes on meid kooli aidanud kõikide ekskursioonide ja asjade eest. Ja kokkade eest ka, et nad on väga hea süüa teinud. Ja tõesti aitäh teile, et te olete olnud väga toredad ja olge sama rõõmsad nagu te olete praegu. Ma siis ka tänan kõiki inimesi, kes on meie klassis aidanud kaasa jõuda siis siia kuuendasse meie lõpetamisele. Ja ma jään igatsema väga seda kooli ja kõiki neid inimesi, kes siin koolis on. Armas! Kõiki inimesi, kes siin majas on, kuna kõik on siin väga lõbusad ja rõõmsad ja kunagi ei solva kedagi. Võibolla vahandusi on, aga õpetajad proovivad nüüd ära lahendada. Edasi. Sõbrad olid toredad, koolis oli õppida lihtne. Ja ei, tänan õppida. Selgeks said sulle A, B ja C. Lõppema hakkab kõmsi koolitee. Olid meile sõbraks, alati sa hea. Kahju on meil täna sinust lakuda. Istu tunni sirgelt, kuule hoolega. Tõsta käsi virgalt, vasta hästi saad. See sai sulle selgeks, ma olen Minestad, vaata kohe ära. Äkki Raldi hoiab? See praegu ta kasabki sul kuskile. Mare käest, Mare spetsiaalselt jätis kirjaga teile. Ma sain aru, et sõtlesid, et teise puu juures ma mõtlesin. Ei. Too siia ära. Aga see oli kase juures ju liine. Aga ta mõtlesin, et ma siin on uue. Kus minu puu on? Mõin, on nii õige. Kai, äkki sa hoiad seda puud, aga tutsis püsti. No näe. Ja esimene klassis on tavaliselt väikesed kühlid. Aga kuuendale ei hakanud.